Bordèu es una vila vielha dab un patrimòni arquitecturau remirable. Vos prepausam una visita istorica dab quate bastiments emblematics de las quate temporadas istoricas. Parlam un chicòt d'espòrt per la tempora contemporanèu. L'Estabil Escur, Ador Chaban-Delmas, despuish 2001 a Bordèu, situat sus balords a l'oèst de la vila. Estut inaugurat en 1938, lo cambiament de nom èra per lo omatge au resistent e au maire de Bordèu de 47 e 95. Èra l'estabi de dus clubs mitics, lo Girondins de Bordèu per lo fotbòl, adara un meishant santat, mes que regnat sus lo fotbòl francés de las annadas 80, Zidane, Lizarazu, Dugarry, e quauques bròis resultats dens les annadas 99 e 2000 dab l'aus de lo darnèr títol de lo campion de 99 e 2009. Adara es l'estadium de l'UBB, fusion de dus clubs de Bègles e Bordèu, despuish sa pujada en Top 14 en 2011 a son installacion a Chaban-Delmas en 2015. Girondins units per ganhar, cantam tots, anatz òc UBB!